ШолгӀа цхьа хӀума ду вай. ХӀан цкъа тховса общий хьадеш хӀума ду иза. Нагахь суна шул бӀаьдагӀа дика Сайд-Хьасана уллу хӀума ду иза. Вале, со вале. Суна дагадогӀуш хана, со сакъердерг хилча, хӀинца вайна юкъе деана, аьттехьа водучу хана, аьттехьа ког бетта, элча кхийо, Алла хьалим гуш цига Ӏадулдина къамел ду иза. Аьттехьа водучу хана, аьттехьа ког бетта яхаш къамел ма хилла дац, устаз, окху 62 шера адамашна юкъе. Суна дагадогӀу тхо нах. Аьттехьа воде, аьттехьа воде, аьттехьа ког бетта, я Ӏула я зигра, аьтта ког кӀал хилийталаш. Нишка ара водучу хана, аьтта ког боккху хьалха. ДӀа вай тоьллеш догӀучу хана. Цу чу вахачу хана дукхах долу довзал аьтта ког а тӀедахийта деза. Ара волчу хана аьтта ког хьалха ара вала веза. Маьждиг чу волчу хана зерате чу аьтта ког хьалха чу вала веза. Я делла, я аьтта ког бу, Ӏибадата лело веза, аьтта ког, аьтта ког. Шуна хов, суна хов. ТӀаккха хӀинца йолаелла вай закон. ХӀинца дукха, хӀинца хьадолаелла аса, аьтта ког бетта тӀаккха. Тхан юрта аьтта ког бу саг вац, масала, шу хьан юкъе даьхкиге, я аьтта ког бот боллу, тӀаккха цунна тӀехь водар, цхьа саг юкъе ван, юкъе юкъе тийса, я чу волу ваха веза, я ара волу ваха веза. Цхьа аса диса. ШолгӀа сифат аьлча, йоддаш я чӀуг юха ерзеш. Тем боцуш, саца боцуш, зига лелаш саг ву. Суна дагадогӀу, сан заман тхан махка, оха махка, гӀалгӀай махка адамашна юкъе хилла дац иза. АтагӀа Ӏамрар болчу мачкъа Айнар баьхка. Цу Айнар цига тайсмар хьа баьхка. Айна къамел ду иза. Къамел дича, йоддаш я чӀуг юха ерзича. Иза шен тӀарикъатехь дац. Йоддаш я чӀуг юха ерзар. Дела Ӏарш кӀал кхаччалц малайкаш оттаелла хьажа чӀагӀра дера хьал. Шош меттала Дела Ӏарш кӀал кхаччалц долу малайкаш кегадо, йоддаш я маликал Жаббар аьлла, тем боцуш чӀуг юха ерза саг ву. Я со цу бийдиг кӀора тихи, ког тихи, цу тӀехь вур балт юха. ХӀинца укх сахьте тӀаьххьара вайна юкъе арабу хӀумаш, уьш, бакъдар дийцча, дийдарш дика ду, дийдар ма де ала йиш яц, вожа ма ала йиш яц. Ткъа цхьаькха цхьа нах цига хьабаьхкачу наха цхьа къамел ду, Абу Салим, хьуна ховш ду иза дика. Да, борз хьалабузучу хана. Борз саццасте цига иштта хьал ца бузуш, бӀаь зикар доккхуш хин пунех баьча. Я къамел хаза дийна. Хаза. Тхуна юкъе, гӀалгӀашна юкъе, иза къайлаха вирда, Накъшбанде болчу нехан, цу каш чу а ваха, барт кхоччу хана, цу чу ваха низ бохк болчу устаз нехан къамелаш мара, Илсхан-Хьаьжа устаз болчу нехан къамел, иза борз хьалабизича, ца бизича, цига тӀобалле, бетон Ӏатетта или, цига чон Ӏалол де сварка или, цу чу Ӏачу ваха ши барт ха, ши низ болчу устаза. Иза вайна юкъе догӀуш къамел дац, хьаьжуьйре болчу наха юкъе, тхуна юкъе, укх махка хинна адамашна хаза дац, хаза дале Ӏа ала, хьо воцчу ала, кхечу ала. Борз хьалабиза, йисте баьхкира, доккху цу тӀехь кхо го баьккхаб, цу тӀехь мел кхайкхаб. Оха, суна дагадогӀу, тхуна юкъе хинначу наха, тхо Атбасар долчу хана, Аллах дарца, кана воцуш волу Чалда-Хьаьжа некъан, устаз цӀен тайпа Айна хьабал бен нах, да Фаржик-Хьаьжа Алсбик, ДегӀастенчу тӀарикъата волу Жунайд, цу Жунайд, да иза нур молла, Ӏовр кхубарш, Накъшбанди, Къадири, молла волу, Ӏалам, молла воцуш волу саг, Атбасар дукхах, уьш тӀарикъате болу нах гулбина шахьар яцара. Казахстан. Со турку ваьхса, кур лаьттав, шу муха цхьаьна болчу. Хаза дац, хьоха де дац, бӀаьрга де дац. Вали тхуна хаза дац аьлла, цхьа устаз Ӏилманца, тӀарикъатца, шариӀатца долуш къамел хилча, дӀадахьа ма дийзий иза. А вайна цхьа кхин къамел декъа дӀа, Абу Салахьас хаьттина волу иза. Мухьаммад Салихь хаттар йоккху аса. И кхо Ӏадилла дакъа, бӀаь зига доккхуш мичара дена тӀехь. Тхьовра вай цӀагӀара Ӏадахалехь, дика ма де аьлла меттиг яц устаз. Йийса. Суннат Ӏамал. Я парз яц, я из дац из. Суннат Ӏамал. Коа дакъа Ӏадилла бӀаь зига даккхар. ДӀа тхьовра хьалхах цӀагӀа чу догӀа дехар ара. Асфальт боцуш, Ӏакал бола кӀувс боцуш, Ӏадал гата доцуш, говраш хьа а баьхка, цхьа 10-15 баьрга хьабирча, шайн меттиг а дӀадихьа, тахан дуьненан йиъ миа машинаш дӀа а кхайкхий, 200, 300, 400, 500 саг дан отта дакъа ламаз де. Оттий вай. Жайно, шариӀато цхьа саг сов валар мел бу йогӀу йолу сага. Цига дӀаэттача, цу коа мел долчу адамо, кхалчо, маьӀчо, ла илаха иллаллах аьнна, бӀаьрзе аьнна, Дала къахетам болу ца аьнна, цу мел сага, цунна болх бай дийца, цунна мел бала хазий вай. Иза бу хӀама дац. Цига фу деза аьлча, иза тӀарикъатехь, шариӀа нийса дац ца яхар. Ший саг велча, ший безам боцчо, суна тӀе бӀаь зига ма даккхийталаш коа аьнна. Иза цо аьлча хьай, иза вон нисде. ХӀунда аьлча, цо ма даккха аьлча, хӀусамдас аьлча, вай иза даккха, иза вай доккхур дац. ТӀаккха ткъа ткъеслагӀа бийца мичара йина яха къамел. Иза ден декъе. Иза 31-гӀа бийса Ӏумар олуш, дӀа ву цӀа ву сан. Тховра хьажар болчу хенахь, 40-гӀа бийса уьш, иштта зака а доккхуш, Ӏа лор а лоруш, 40-гӀа бийса лелаяй. Сан Ӏумар элира, цхьанненний бусе барт хоттур ву йоху Джайло. Жоп дан воккха аса весле. Шина ден бус барт хоттур ву, кхаа ден бус барт хоттур ву. Кхаа ден тӀехъяьлча, ворхӀ бийса кхаччалц. ВорхӀ бийсангахь, аса дӀадаьлча, тӀехваьлча, цунна жоп дала, цунна эхарте, цунна боху ца ду. Дала ма лейташ, денний бусе цунна хоттуш, 40 бийсанна дӀакхоччуш, 40-гӀа бийсанна эхаре Дала цунна къематде дӀакхаччалц егга йолуш йолу, цунна чекхйолуш йолу бийса аса. Цундела керстанех 40-гӀа бийса йолу де, цхьа бийса хьалха яккха, иштта сагӀа дара, цу чохь ду вай, аса Ӏумар къамел дара. ТӀаккха я хьалхарчу бийсан сагӀа ца дууш, хьан Наьсар керте, делкъий сам чу гечу, вай кхо бийса баьнна дий устаз, иштта цара цунах чу баьхкачу шайга баьхкачу гонах бийса а лаьржий, юха сайран зикр ца деш бу уьш. Наьсар керте нах. Иза цара барт хиннаб цу балха. Цо барт. Цу юрта а ваха, сий, хьаний, кхечуьнний, кхечуьнний, я устаз тӀарикъат ма де, я устаз некъ ма бе, аша хӀунда ца аьнна, цунах вай къамел деш хилча, вай бакъ хӀума дац, уьш бакъ хӀума бара.